Hey, ¿qué tal familia? Bienvenidos a este nuevo video en donde les enseñaré cómo arreglar el color en los videos del iPhone en Final Cut. Esto lo hago porque sé lo frustrante que te puedes sentir cuando te compras un iPhone, sobre todo de la última gama, lo estrenas y luego cuando quieres llegar a editar tus videos se vean de esta manera. Por lo que te ayudaré a que puedas corregir los colores de una manera sencilla, sin necesidad de batallar para que tus videos se vean de la misma manera en que tú los ves desde tu iPhone. Y pasemos de esto a esto en cuestión de segundos, y para eso veremos dos formas de hacerlo. Así que si quieres saber cómo arreglar el color en videos del iPhone en Final Cut Pro, entonces quédate hasta el final de este video. Dicho todo esto, ahora sí comencemos.